Pini neli labangso video so pen nanglatum mate ilitum Karbi akhei Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan setame aphrangsi kardom jangchepilo, kardom. Si neli thihek pen lamthe isi hini kaningjedunji mate kachikimodunji aphan ning hang ke lahelo. Athe khei recho mate khei nokbe akhei Angtong Ingti inut khei aphan chinghonpik abang. Setame atumi atumi dik alom angbong pen alangliphan kenep kangnangchek mate phatek hem kangsam along kebengchek alamthe aputhak neli ning duk. Atheke neli lahai kaningjedunji aphan neli thekthe lapen chinine, anparta nelitum asonson ke inglong aso ma inglong aso thangta kachinidam ajakong ave. Bonsetame alangli sonson kamatha keme lapen Karbi akhei aphan kachinghon, Karbi arat aphan kachematha pen ajok alangli duk sungpik angbong setame chepiduksi lapen chesongsi pini ke rat athengno mate rat apharman alangli kesung kephonang ke ko-an ning duk meme. Neli akaprek aphan thangta ningjedam umuve setame isi abang ke ilitum Karbi akhei Karbi arat atum ta kethek muchot kere muchot lapen ongdung kachini atum do apotsi alanglitum heihui aphan tame neli isi akiro kepi pen kachiningri alamthe abang ke lalo. Kiro alamthe abang ke lalo, alangli atumi atumi dik alom angbong pen kesungpik angbong pensi dokok setame penang an atum abang ke kacherapdun pen ajok alangliphan o-e si ke neli nangkethekdunlong. Laso pen apot neli ning nangchingsamsi kedo-an kacherapdun arat atum aphan tame neli ning aklong pen alanglitum aphan akiro pilo. Lasonthotsi akaprek alam kali bontame alangli sungpik angbong mate alangli inut khei recho abang non lason ilitum angbong hem kangsam nangkedopikok mate phatek nangkejangpichok labang ke isi ning dukpik binong. Lasi alangliphan aling abidi pen non setame prapjin pen derdepin pen pini penang angbong kejokji aphan neli ahin pen setame alangliphan ahirjume pidunlo. Lapen anparta me kacherapdun atum an aphan setame ansose kacherapdun ra prapjin pen kepejokji aphansi neli ahin pen tame alanglitum aphan choningri parpiklo. Lapen adunthu abang ke Angtong Ingti khei nokbe binong. Lasi nangli thangta matha nangne, rat kedo-an inglong aso inglong akhei atok ano kedo atum an setame nangliphan nangcherapdun thekthe tema, nangpejokdun thekthe tema setame nangli alongsi dolo lapen nangliphansi ahirjume dolo. Lapen adunthu abang ke khei nokbe akhei Angtong Ingti nangli, nangli ning dukpik, nangli ning oipiklo, nangli ning aklong pensi nangli ning keduk nelitum nangchini lapen nangtheklong. Puvoiphit setame nelitum nangcherapdun thekthedet apot nangli ning oiri, bonsetame rat ahirjume lapen atok ano kedo Karbi akhei Karbi arat hemcher hemplak pen chenglok nangli alongsi kadokave ahirjume ta dopetlo. Apotsi derde nangli prapjin pen la jok-ikvekji lapen jok-ikpo. Lasi lason thakthak si nangli akemang lapen nangli kamatha akam la chunvekji. Lapen neli jokta neli angbong pen inut YouTuber pu chipulo puvoiphit setame masapso video so kasonse ponji mate keselam ponji aphan ta nongso dak angbong neli masap ta neli ning hanghedet ason. Atheke nangliphan rat angno mate kedo-an atum kethe keding angno nangliphan nangli ri along henkop nangkok dong pen nangkesan pon neli nangtheklok pen apot neli ning duk-ik si neli chetheklong. Setame nangli thangta matha nangne, bonta neli inut chongdat chot puvoiphit setame neli ning akeduk nangli alongsi do lapen anparta nangli jokvekji lapen nangli kemang chunvekji. Neli ahin pen tame ahirjume nangchipidunlo, neli lamthe ta la-ansi ington-ikkoklo.